O dedem. Kamerayı göster. Hı. Güzel oldu mu? Bak. Sen niye öksürüyorsun bakayım? Kalanı buraya diz, tamam mı? Burada yer kalmadı. O Zaten çok büyük o. Şimdi bunu al. koparayım mı? Bundan hepsini 3 tane parçaya, eşit parçaya böl. Sen öğrenmişsindir okulda. 1, 2, 3, 4. 4 mü? 4 neyse. Tamam. Terbiyesini koyayım. Yoğurt azmış ama. Sen dün yoğurdu bitirdin mi ben hepsini? Maalesef evet. Yardım aldım bari, ben yanlışım böyle. Oldu bitti. Tamam. Okey ya.